Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añárar uggwá bái Uki Mong. Aijja añárar IT video sommadé aijja kessú añárar uggwá bái American Chicago táke dé, zibá niki Huson Arkani asé, Arkan Rohingya National Public or chairman zibá niki Huson Arkani asé, ibár torfóttu báiyain becá bicí kúci lage dé, ekkán becá bicí kúci lage dé mabala. Ki buli hoitó gile, ziyán niki bácon sar asé, yíanor modé Huson Arkanir torfóttun becá bicí ziyán niki zamai ókkol nái, kessúttu zamai mori giyói, kessúttu zamai hoçé giyé goi, beggún lari biçiyain dóre zasé Huson Arkanir torfóttun kessú modot gorá giyé. Íngilla bout dhílla item ókkol íngilla Huson Arkanir torfóttun modot gorá giyé dé. Ín zasé onorár hañsé añára ítarar zubanottú ki hoódde yían onoráre fúnaiyum. Ar yár babote onorá video gán zibá niki Huson Arkani chairman zibá asé, ar ibálla hámic kom hañsottún uasór modé ze zeddúr fare eddúr dua goríba. Hás gorí añárar bái zibá niki Mistor Uwan Zaber bái asé, ibálla yó onorá hámic kom dua goríba. Kintu añárar zibá niki chairman asé, ibár torfóttu bácon sar modé zamai ola, zamai nái dé ítararé becá bicí íngilla Romzan Córifor modé becá bicí sisbis ókkol modot gorá giyé dé íngilla uggwá báiye íngilla zibá niki Huson Arkani asé ibár riport mutabek onoráre, onorá ítarar buwais ókkol ar ítarar mal dedde, iín onorár hañsé onorá video ire fúranti foijjonto kúli saiba. Ar ítarar zubanottú ki hoódde becá bicí kúci lage dé báiyain. Íngilla bála ham modé keénka maincé íngilla modot gorí nofaré, ar íngilla bála maincóttu modot gorá foré. Ar yár babote becá bicí íngilla añárar zibá niki chairman Huson Arkani asé, ibálla hámic kom dua goríba. Muúmikká báiye añárálla buli óre íngilla Rohingya refugee camp or modé íngilla zin niki zamai nái, ar zedún niki íngilla hamoiya nái, ítararé becá bicí íngilla Huson Arkanir torfóttun íngilla modot goré zaibolla buli óre íbar torfóttun íngilla mehénnot gorát táibo buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé dé íntun zana giyé. Ar íballa becá bicí íbar family loi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zibá ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáhebe Amerikattu bácon saror gorib bandare kessú iftari dan goijjé. E iftari gán faiyóre añára becá bicí kúci óiyi, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 9 tarík, 3 mac, March or 2025. ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáhebe bácon sor muhájer gorib gondare kessú iftari dan goijjé Mastor Husen Arkani sáhebe. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáhebe Amerikattu añárar bácon soror kessú gorib gondare kessú iftari dan goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáhebe Amerikattu añárar bácon soror mazé kessú iftari dan goijjé. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman zibá Mastor Husen Arkani sáheb asé, ibá Amerikattu añárar Rohingyare kessú bácon soror mazé iftari dan goijjé. Iín faiyóre añára bicí kúci óiyi. Ar zará sámne aró dibolla añára talla buli dua goríyum. Onorá faiyóre kúci óiyon né? Kúci óiyi, kúci óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman zibá Mastor Husen Arkani sáheb asé, ibá Amerikattu añárar Rohingyare kessú bácon soror mazé iftari dan goijjé. Iín faiyóre añára bicí kúci óiyi. Ar zará sámne aró dibolla añára talla buli dua goríyum. Onorá faiyóre kúci óiyon né? Kúci óiyi, kúci óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáheb bortomane Amerikar mazé táke. Amerikattu toi bácon soror mazé Rohingya zin muhájer zin gorib gonda ókkol asé, ítarare kessú iftari dan goijjé Romzan macor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARNP r chairman zibá Mastor Husen Arkani sáheb asé, ibá añárar bácon sor kemfor mazé Amerikattu táiyore bácon sor kemfor mazé kessú iftari dan goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zibá ARNP r chairman Mastor Husen Arkani sáheb Amerikattu añárar bácon soror mazé kessú gorib gondare iftari dan goijjé. Iín iftari gín faiyóre añára bekkúne bicí bicí kúci óiyi, alhamdulillah.